Ada katuturan satua I Sugih tekén I Tiwas. I Sugih ia mula sugih, gelahné liu tegal muah carik, pipisné masih liu, nanging ia demit, loba muah iri ati. Duleg tekén anak lacur. Tiwas mula lacur, tusing ngelah apa, nanging solahné melah, dueg matimpal, demen nulungin anak lén magarapan, geginané ngalih saang di sisin alasé, laut adupa ka peken. Sedek dina anu, I Tiwas sedeng munduhang saang, teka sang kidang, kidangé ngomong, I Tiwas legit nirané. I Tiwas nyelegit sang kidangé. I Tiwas kena maan pis liu, ia nyembah marep menék, ngaturang suksma ring Sang Hyang Widi, laut ia mulih bingar. I Sugih ban lobané, iri nepukin I Tiwas. I Sugih milu ngalih saang. Tepukina ada kidang ngamah padang. I Sugih nyelegit kidangé, paida reteka, kanti babak belur, ia mulih aduh-aduh, kéto pikolih anak loba tur iri ati.